Nungah khat hi aji neitil lhakhat jouvin bazar a agachen, ahung kile ahin, achuti luhluh jeng tan ahile, alhunna te chun naovop danin agel un, lunggu in akipahpi lheh jeng uve. Hinlah nilhah langa ahin hetdoh uleh, ama chu naohol naovop ana hipon, jukham joh ana hije. Hello, sopi u naote ho. Tuni nikhon jong thusim thah khat na ngaikhom kit tau hite. Tuni nikho hin, Nahin sang kit ponge kiti thusim lunglut tah in ana ngaikhom kit tau hite. Thusim chu panpai jeng ute. Kakai jong bus chunga akaldoh in, earpiece akisuhton, muntin le gamtin avet pumin aphone a la ho chu angaijin, lunghel tah in atouve. Ahung kitol tol un ahile, parking mun khat ahin phah phat un, bus chu akingan, mi phabep ahung lut be uve. Kakai koma touna ong a jong chun nungah khat ahung touvin, hinlah Kakai chu mi kam tamlou ahi jeh chun ahoupi pon, la chu thipbeh in angai jinge. Ahung kipatdoh kit tauvin ahile, phat chomkhat jouvin numeinun jong Kakai komin, "Excuse me," ahin tin. Kakai in jong avet le, gari kham jeh a aluhsoh ahi chu ahethem pai in, hichun touna mun akilhetpi tai. Numeinu chu ahaluh lheh in, aluhluh nan angoi deh jenge. Alelval jeh chun, Kakai chu ahetkhah mi ahilou vangin, akingai onin, athi bangin angoi deh jeng tan ahi. Asat toh ahile, Kakai in jong atheida lheh in, hinlah gasot doh jeng ding jong chu akiphalam kit in, chule gari kham ahi jeh chun alangkhat in ahethem tho kit e. Hiti chun ahung kitol tol un ahile, nungahnu phone a chun call ahungin, Kakai in aga vetpeh le, kanu ana kisut amu phat in, eimi nungah ahi chu ahethem pai tai. Chun aman jong akhut chu aga ladoh in, "Nanun call nahin bol e," atin ahile, nungahnu chu ahung kingkhangin akiphalam lheh jenge. "Oh, sorry," atin. Anu call chu apick in, "Henu, kalelval e, ol in kihou kit tate," atin. Call chu athat paipai tai. Chun nungahnu jong akigel gel in ahile, Kakai in eipao a ahin houpi jeh chun, eimi ahi chu ahin hethem tai. Chun nungahnun jong, "He u, hoilam nache got ham?" tin aga dong e. Chun Kakai in jong adonbut in, "Christmas manga kakhouva kache got ahije," atin, akhomin u jong aseipeh e. Nungahnun jong, "He u, ahile nang namin ipi hija? Chule hilai Shillong a hi ipi nahung bol ji ham?" tin adong pai kit e. Kakai in jong adonbut kit in, "Kamin Kakai ahi, insung genthei jeh le hahsat jeh a hilai muna hi natonga kahung um ahi," atipeh in, chule insung genthei tahte ahiu chu kiphalam louhel in aseipeh e. Phat chomkhat jouvin Kakai in jong adongin, "Ahile nang min ipi ba hia? Hoiya nache a, tua hi hoilam najot got hitam?" tin adong e. Chun nungahnun jong ahin donbut in, "Kei kamin Nunnem ahi. Shillong a hi kijana kahung ahije," atin, akhomin jong aseipeh e. Hiti chun ahung kihoulim peh lhonin ahile, Nunnem chu agari kham toh apaopao nan alel lheh tan. Hijeh chun thipchet in aum kit lhon tai. Station mun khat ahin bu neh ding ahin tiuvin, Kakai in jong Nunnem komin, "Bu nahung neh lou ding ham?" atin ahile, Nunnem in, "Kei vang ima jong kaneh nompoi, kalelval e, nang gachen lang gane jeng to," atin asol e. Chun Kakai jong bu ne din agachen. Ahung kile phat in biscuit le theitui Nunnem a din ahin choipeh e. Hinlah Nunnem chu gari kham alelval jeh in, hiche jong chu aneh nom dehpoi. Chun Kakai in jong, "Neh nom hih jongle chun themkhat beh ne tang o, achuti loule nalelval ding ahi. Nasung hung ong ding, chuteng natha jong bei ding, nasung jong nat lo thei ahi," tin adasasan anehsah in ahile, Nunnem chun kihambol tah in themkhat vang adendoh nana e. Phat chomkhat jouvin amaho jong ahung kipatdoh kit tauvin ahile, Nunnem chu agari tou akham jeh in, abang le Kakai chungin akijam leu jin, ahetdoh teng ajahcha lheh jeng ji e. Hinlah hetlou kah le Kakai chu ana suboi ji thotho ve. Ahung kitol tol un ahile, nilhah lamin amahon jong Dimapur station ahin pha tauve. Chun Kakai jong kum din akisa tan ahile, Nunnem in jong, "He o, kei jong kahung kum ding ahitai," tin ahung kum lhon tai. Mun khat a chun atou lhon in, akihoulim lim lhon in ahile, Kakai te kho a Nunnem inkote khat jong cheng ahi dan u chu ahin seidoh lhon e. Hijeh chun Nunnem in jong, "Kilhonpi ding aum petpet in, kei jong khatvei hung phange," tin Kakai nung chu ajui paipai tai. Khosung agalut lhon le, khosung mite chun Kakai chu jinei dan in ana gel man un, hinlah amani kikah in vang imacha thu aum deh poi. Kakai in jong anite in in Nunnem chu agathah lut in, ama jong in lam jon in ache paipai tai. Jan in Nunnem in jong koima dang ahet lou jeh chun, anite chanu khat ahin kipui in, Kakai te in in kholai in achepi e. Chun Kakai insung mite toh chun akihoulim in, phat chomkhat jouvin Kakai kom in, "Na khosung u vet tagom in, khatvei gavahdoh u hite," atin. Kakai in adonbut in, "Jan noiya ipi jong namu thei ding hinam?" atin ahile, anu le apan, "Gachepi tang, mi khatvei chakhat hung a chu," tia ahin sol lhon phat in, Kakai in jong thase thim tah in, Nunnem teni nung chu ahin juidoh tan ahi. Khosunga vet thei thei ho agave uvin ahile, Nunnem in khosung chu nop asah dan thu asei in, chule hitobang thinglhang khonom amu khah lou lai thu dan chu asei e. Dukan a neh thei kichoh un, aneh pum in khosung a chun avah lele uve. Khosung mi ho chun ahetthem lou jeh un, Kakai chu jinei dan in agel un, mi abang khat chun adongmanu ahin kipui dan in agel kit uve. Mi khat khat chun, "Nakilom lhon bouve," tin ahin dai un ahile, koima hetpeh louvin Kakai chu ajahcha lheh in, chule thu kisei chu angainom lou bangin aum e. Hinlah alangkhat a Nunnem chun thu kisei chu akipahpi abangin, min hitia chu ahin sei ji teng chule anuipoh lah lah ji e. Ajeh chu Kakai in ahet phahpeh lou vanga Nunnem in asomai mel ahin mu ni a kon le ami khoto themna ho ahin hetdoh ni a kona chu ana dei pan ahitai. Kakai hi mipha, mi kineosah tah le khosunga mi seiphat le mi ngailutna chang jing pasal khat jong ahi ji. Jankho jong ahung sot thim tan, thinglhang kho ahi jeh chun mi tamjon jing teng lou natong ding akihin, kimalup hen atiuvin samang ajal pan tauve. Hitia mitin samang ajal phat un, khosung jong athip cheh cheh tan. Hijeh chun Kakai in jong, "Eiho jong kikhen tau te," atin ahile, Nunnem in, "He o, ipi le na phone number beh neipe tang o," atin. Chun Kakai in jong, "8798," atin, a phone number chu apetai. Chujouvin Nunnem in miss call aga bol in, "Hichu kei number ahi, kisave o," atin, amaho jong in lam jon in ahung kile paipai tauve. Nikhat nini aum jouvin Nunnem jong akholung va din akinungle kit tai. Achedoh a konin koima hetpeh louvin lunghel nan ahinkho abomin, Kakai chu alungmit lhan alang jing jeng tai. Asomai mel muthei tahih jongle, a-o soh beh jahnomna jalin phone call abolin, khatvei vei le Kakai chu akihoupi ji e. Hitia aphat jouse tobanga mi toh phone a akihou jing phat in, midai chavai nom ho chun Kakai komin, "Nadongmanu nadalhah le nangaival jeng hitam?" tin adai jiuve. Hitia min adai ji phat leu, Kakai vang kamcheng khat in jong adonbut ji poi. Nunnem in, "Eihel nante," tia phat tin le nitin a akihoupi jing vangin, Kakai in vang lungsetna thu himhim kamcheng khat jong aseidoh khapoi. Ajeh chu, masanga ana kingaipi nun, gelphah louva angdang ahin koisan ni a kipat a, lungsetna lama alunggel himhim jong umthei talou ahi. Kakai in asei louhel phat in, Nunnem in jong angah jou tapon, hijeh chun nikhat amu ni a kona lungset achan dan le alunga mil ding ati jongle, amil jou lou thudan chu kisonglel pumin aseipeh tai. Hinlah Kakai in vang akisonlelna thu le insung genthei dan chu ahil them jon, keiho mi genthei te kahiuvin, nang cheng jou pon nate, khonunga kagentheina ding bep in lungsetna thimthu lelpoi te boi, tin adonbut e. Hinlah Nunnem in asei anga dih pon, thil jouse kamit tah a kahung mu soh kei ahitai. Ken nahauvin nabol thei e tia lungset kahin chan jong nahipoi. Nami hina le nami khoto themna ho jal a kahin lungset doh nahitai. Nangin nasei ding ham tia phat hitih chan chu kana nga nga jeng ahin, hinlah nasei louhel jeh a, tuni khoa hi kisonglel puma numei secha hijongleng ken kahin sei jeng ahitai. Hichan kasei nunga jong nagel thei deh louva ahile vang, ken jong ibolo tangem, kumkhon napul hin douving ting, milmon nahin milmai tange, tin akilhaset tan ahi. Chun Kakai in jong adonbut in, kate nang jong nalung aneo bai tave, ikimutona jong sot lou laiya, ikihetna jong naicha bou hinalaiya, iti kikimoh lungset jeng thei ding ham, ol ol in hung kikihechen cheh cheh intin, chuteng kilungset a pha ahi jongle hung kikilungset bep hih ding ham, tin adonbut e. Chun Nunnem in adonbut kit in, nang din sot hih lai jongle kei din vang nikhat jong kum khat abangin nang beiyin kahinkho hi among thei tapoi. Nei hethem le chun, hitia lengvai puma hinkho mang din nei phal pon nate, ipi kachanchin thu nahet be nom nalai ham, keiman nahet ding dolse nahin seipeh nange, tin masanga khatvei ji ana nei a, ajiten adeilou jeh uva asuhgenthei uva akikhenpi thudan u chu mitlhi long pumin aseipeh tan ahi. Chule ama khatvei ji neisa ahijeh chun akisonlelna thu tampi jong aseibe e. Hiti ho ahin sei chun Kakai chu akingdot jenge, ajeh chu aman nungah chapang nalai dan a ana gel ahi. Hijongle hitia Nunnem in ki-im louhel a ahinkho lui ho lungtheng sel a ahin seipeh jeng phat chun, mi lungtheng numei pha ahi, atin ahin dei cheh cheh tai. Hinlah akigel kit ji le ama gollhang thengsel khat hija, ji neisa numei khat toh kichen jeng ding chu aki-oi thei deh kit jipoi. Hiti chun Kakai jong, i kati ding hitam tin, phat tinin akigel gel jeng tai. Alangkhat a Nunnem in jong aphat jousen ahin houpi jingin, alungset dan le angaidan thu chu ahin sei jing jeng tan ahile, Kakai jong mipha, mi sei hat hatna langa chon jing pasal khat ana hi khah jeh chun, anoppi in, akilungsetpin, kokhu a chomlut kon ahi lam chu akihetdoh poi. Ahung kingai lhon a konin Nunnem in kichen ding thu bou ahin sei kit tan ahile, Kakai chu akigel mo lheh jenge. Ajeh chu akum le alha dolin, ji nei phata jongle a insung dinmun avet ji teng, agenthei val jeh un, akisonglel in hahsa asa lheh jeng ji e. Ajeh chu ji nei kiti hi hinkho a lolhinna khat hijongle, insung genthei te dinga kibuhlhahna phatah khat jong hikit ji ahi. Hitia phat tin le nitin a Nunnem in kichen ding thu bou asei jing phat in, Kakai jong alunggim lheh jeng tai. Tutah in kicheng poi te tia insung hahsatna thu ho aseipeh ji teng, Nunnem in, ikichen teng hiti ho chu iboipi ding hichu le em? Idia pasal namoh lungneo ji ham tin, kihaosah tah in asum neijat ho jong aseiyin, chuteng le angaival jiji a, sun teng tuni lhum mo a, jan teng jan khovah jou louva aum ji thudan chu aseipeh in, damsunga angaipen koma aum nom tah dan thu jong aseijin ahi. Hitia phat jouse a kihoulim jing lhon phat in, Kaka in jong alungset cheh cheh in angai lheh jeng tai. Chule amin Nunnem ahi jeh chun, nunnem lheh jeng din agelin, hinkhoa chenkhompi din kinoptona jong aneipi tai. Hitia phat jouse a ahung kihou jing lhon phat in Kaka inkoten jong ahin gingmo pan tauvin, hijeh chun jingkah khat apan Kakai jah a, tulai phat jouse a koi nungah khat toh jong nakihou jing thei ham? Ole khatvei a i in uva hung khol jin nu chutoh nakingai ham, tin adongin, hinlah Kakai chu jachatnan adimin, kamcheng khat jong aseipon, thipchet in aum jenge. Chuin apan ajah a aseiben, hiche nu vang chu eiho in in cheng jou ponte, ama nomtah a kikhosa ahin, eiho niseh a lou natongte ihiuvin, kasong joupoi, kei vang naji dingin eiho banga mi genthei mama hile kanomi. Among monga amanu chu amahina jong achen achai a kihelou ahin, nakilungsetpi ahi jongle phaten kholchen masan, injou le asalai isoh khah diu ahi. Ajeh chu nungah gollhang kilungset a kikhen hi akilungset tenin bou gentheina le puldouna athoh ji ahin, hinlah kichen nung teng ahung kitohmo khah lhon le a insung miteu jouse dinga gentheina le lunggimna hung hikha ji ahitai, atin. Kakai in kamcheng khat a jong adonbut lou jeh chun apan jong ahilbe ji le aseipeh be ji jong ahethei deh tapon, hichan asei nung chun aban ima aseibe tapoi. A insung miten dei uhen lang, deimo jongleu, Kakai in hinkhoa dia lungsetna chan man phat in akhen jou himhim tapon, khenna thim thu alel kom jongle Nunnem chu akap jing jin, jineisa kahi jeh a nei deimo ahi, kei vang kahin nom tapoi, nei khen le leiset a kamel jong nanung mu kit lou maithei ahitai, tin akilhaset jin ahile, Kakai in jong aseibe ji ahethei deh ji tapon, hitichun vot tharo bangin alhimlhah jou himhim tapoi. Ahung kilungset lhonna lha thum lha li che jouvin amani jong jan thengin insung mite hetlouvin ahung kicheng lhon tai. Ahung kichen lhon jeng phat in Kakai nu le pan jong alona jeh ahe lhon tapon, hitichun chonna dolin amoh phatsah peh lhon tai. Pu le pate chonna dolin kiphonna kin jong abol un, amani chu japi le mipi het din nupa ahi lhon tai. Nikhat nini ahung chen til lai chun Nunnem jong apha lheh in, hinlah phat hung sot cheh cheh le aumkhop cheh cheh hitan tin ahung kiphin pan tai. Abang le ajite angsung tah in jong a insung mite phone abol in, nei hung pui tauvin, ka umkhop val tai, tin asei ji e. Hitia thu asei ji teng chule alhunna te chun nopmo asa lheh jiuvin, hinlah mou thah hi nalai jeh chun aphohsal ngam pouvin, ahouse ngam ji pouve. Aumkhop val teng chule khol a agache jin, ahung vailhun teng ju kham thet in ahung vahlut kit ji e. Ju akham teng jum le ja lam helou bangin adeidei aseiyin, insunga choche abol ji tan ahile, alhunna te jong anatoh nau vahchol jiu toh ahile, alunghang thei lheh jeng jiuve. Akitim lel lheh jiuvin ahi. Hinlah anu le apan numei voh lou ding ahi tia aseipeh jiu chun akitim hamham un, akitim lel thei lheh jiuve. Hitia numei ju ahung kham jeng ji chu kidang jong asauvin, hijongle khosung miten ahin hetdoh khah diu chu injo le kiminse val khante tiuvin a-im mangpeh jiuve. Nunnem chu la phat lam mano louvin akhoh cheh cheh in, phat jousen insunga boina asem jing tan ahile, insung chu thimpi meipi bang ajingin, nopna le nuina himhim jong aum thei ji tapoi. Hitia aval behseh phat chule aphoh un ahil jiuvin ahile, alunghang cheh kit jin, anunglam mite phone abolin, alhunnate chu amitmu tah un ahehse kit jin alaiset e. Aval cheh cheh phat in Kakai jong apan aphoh in, kadoh a chu idia nana im ham, thengtah in neina seipeh le chun, hichan hi iphah lou hel diu ahi. Tua vang nom in lang da jongle chun, kachan ding dol ahi tia, lunglhaisel a nakisan ding ahi maitai tin aseipeh in ahile, Kakai in jong, hitobang behseh ahi ding lam ken jong kana tahsan lou jeh a, hichan gei hinkho kaphah lo ahitai, kisihnan kadimin, hitia hin hin sangin khulsin mai leng kanom e, tin akisihna thu chu asei ji e. Hinlah kisih jeh a phachom ding jong umtapon, abolkhel chu abolkhel ahi maitai. Nunnem chun mi thusei kiti himhim jong angaipon, ama thutah in bou hinkho amang e. Min louvin hung hih in ti jongleu ache teitei in, lou alhun lhun leu anungsang mite phone abol in, ijinei masanga tuphat le hoilai lai restaurant a kitou ji a, jeh ga akinei le tua lou kikon ta tin alhunnate ding jong gelpeh louvin adeidei akisei jeng ji e. Sun ni lhum lhum in na jong tong louvin phone abol in akisei pha ni lhum kei ji e. Hitia um ji chu alhunnate din athoh hah lheh in, lunghan thangtom jong aum lheh jeng ji e. Hinlah min thu kamcheng khat asei jongle alunghang in, a inkote chu call abol in, alhunnate chu asei sese jeng jin ahi. Alhunnaten jong alona ji helouvin, cinema vet in ama kimanchahna chu amoh vet mai tauvin, aval behseh phat le lungdon val ji in amaho akithim vet to jeng jiuve. Angol ham tia ngol bol ding ati jongleu ahithei deh pon, aching ham tia miching bol a abol jongleu ahithei deh kit ji poi. Alona ji umlou numei kidang tah khat chu ahi mai e. Khosung dunga jong sun teng avah le jin, alhunnate chu aga seise lele jin ahile, mi abang khat chun athusei chu atahsan un, alhunnate chu mi phalou tahte bangin agel jiuve. Jingkah khat jong matah in akithouvin, mai akiphet chaichai in kholai avah in, alhunnate bu neh phat in jong aum kha ji poi. Abang le mi in in bu ahin ne den jin, abang le inkote lou kondoh nung teng in a ahung kilen ane kit ji e. Ama chu officer bangin bu neh ding kon seh le aneh ding, achah ding koidoh peh masat angai jingin ahi. Ijemtia mi in a bu ahin neh lou kha a, aneh dinga kikoi an chu ana lhom kha jongle alunghang jin, adeidei akisei jeng ji e. Ahin dan chu midang bang ahilou jeh chun, atehpi le tehpu dehdeh in apon adehset lhonin, lunggim hesohnan agenthei lheh jeng lhon e. Jan teng jongle jan sot sa mang jal thei louvin hinkho amang leu lhon tai. Hinlah Nunnem in vang ama jeh a alhunnaten hichan gentheina athoh lou jong chu hetphahpi in jong anei pon, a hinkho man dan jong kikhel malah in akhohse cheh cheh jengin ahi. Khosung mi khat khat in Kakai komin, naloinu khun sei ding ahol val e, kiphoh domdom in, insung thu aseiyin, khat a khat jong nasei phat a aumpoi tin aseipeh jiuve. Insunga akiphin keu hilouva, khosung mite kisan in jong hitia ajinu asei phat a chun, Kakai vang jachatnan adimin akisih val jin, hin nom lou leuvin hinkho aman lo tai. Ajo chanin ngailut jalin ahilin aphoh in, hinlah Nunnem in thu kamcheng khat aseina a, kamcheng thum le li beh a adonbut ji jeh chun, achaichaina le avoh lo din aum ji tan ahile, achun le jun avoh lou dia thupeh anei lhon kit jeh chun, lunghanna ding bep in phoh jong kiphoh da mai hen, asoh soh kisoh tante atin, amoh vet mai tai. Nikhat Kakai te nupa keu chu in a adalhauvin ahile, sun kah in Nunnem chu akiphin ngai bangin akiphin kit tan ahile, Kaka in jong angaichim val tan. Jingkah a kona ipi nasei sei jeng ham? Akidamlou jeh a, in a nikhat chakhat kium a, nahan bou kingai nilhum jeng, kakhop val jeng nahitai, tin aseijin ahile, Nunnem chu koi kiphat lam mala in akhoh cheh cheh in, ajipa chu ngailutna beihel in, jamo thungen in ahouse tan ahile, Kakai jong alunghang val tan. Achun le jun athupehna jong gelpha talouvin Nunnem chu abeng tan ahile, Nunnem chu aka toh ahan athun, akihatom cheh cheh kit in ahile, Kakai jong alunghang val in, tuni vang nei kiphin doh mong mong ahitai, tin avoh lo tan ahi. Nilhah a insung mite in ahung vailhun leu, Nunnem chu ana um tapon. Chuphat in Kakai chu adong tauve. Kakai in jong kiphalam tah in sunkah a thilsoh chu asingsung mite aseipeh tai. Chuin achun le jun aphoh lhon in, nangin naga kiholdoh ding ahi, atipeh lhon in ahile, Kakai vang anom naisai tapon, asuh nom nom na kisuh tante, kachim in kachim luh suh jeng tai, tin asol sol vang un asol but tapouve. Nunnem umlou jeh in atehpi le atehpu jong an jeng jong neh nom louvin, lunggimna jeh in Nunnem chu khosunga achuti hol lele jeng lhon tai. Jan langa hin akinaipi ho mi khat te in ahin Nunnem chu aga mudoh tauvin, amahon jong ngailutna nei pumin akouvun ahile, Nunnem chu akisen jah jah in, aumna te kisan chun thu le la jong kholtoh louvin, Kakai nu le pa chu ahin house kit nalai set uve. Kakai jinei ni a kipat in, Kakai nu le pa vang lunggim khuisatna le jachatnan bou hinkho amang lhon tan ahile, Kakai lunggel bangin amani jong ahin nom lhon tapoi. Nunnem lungthim set jeh le phatlou jeh in Kakai te din khosunga melma banga kihoupi nomlou ding ahung kibe cheh cheh tan. Khosung mipi kihoulimna na bep te chu ahidoh lo tauve. Hitichun alung hilou seh le Nunnem chu suh le tunga ajam lele jin, achena jousen, alhunna te chu aseisen, ajoh thangin ahile, mi kimkhat chun ama joh chu numei chavai danin angaito uvin, mi phabep in vang athusei chu atahsan un, Kakai te chu themmo achan kit un ahi. Hinlah aju don jeh a akham ji thu ana hesa hon vang, ama chu kidang asauve. Nitin le phat tinin boina chu asem jingin, min apho jongle angaipon, abang le voh lou sol louvin, achamchamin amoh jamin, hitia ajam teng chule a insung miten Kakai chu thu ahin pe jiuvin, gangchelin gakinungpuiyin, ijemtia khenna chan ilhun khah leu, noptolna jot lou hel diu ahi. Kidaman jong lakh 10 noi hilou ding ahi. Min chubanga nangailou uva, idia hitia hi mi nabol jeng u ham, nadeilou leu, idia jeh a nakisan u ham, tin thu le la jong kholchen louvin, Kakai te chu warning ahin bol kit jiuve. Hitia ajam seh le, a inkoten warning ahin bol jing jeng phat un, Kakai insung mite jong alunghang val tauvin, nikhat chu Kakai pan jong, nachanu umchan itobang hija, iti hinkho aman em, helou helin nadeidei un, phat jousen neihin hou jeng ji hih un, ken kamou chu idia kavetda a, kabolset ding ham, kachapan adei a, ahin kipui le, ken idia kadeimo dih ding ham, hijongle aumchan le athilbol ho vang kadei tapoi, ahi tipeh le vang, akichen lhung lhon ding jong kakinem jou poi. Ahimhima, aneova kona nangho toh hung kisin uva, itobang mi ahi jong nahet diu dol ahi. Idia athusei jouse namoh tahsan uva, mi iti ham tia jong dohna umlouva phat seh le, hitia hi neihin gihsal jing u ham, atin, alunghan val jeh chun aumchan le athilbol phabep chu a insung mite koma aseitan ahile, a insung miten jong, "Namou hi chula, keihon ipi kalo diu ham, aphat louva sei angai loule, hilun lang phoh tavangem," tin Kakai te chu themmo ahin lechan thotho un ahi. Chun Kakai pan jong, "Hilthei ihina le, pha nahi ding ham, mi thusei la ngailou, iphoh le hiti jeng, nanghon la kachanu hin thutah asei ham, jou thu asei ham ti jong kholchen ji lou u," atin, seibe ding jong helouvin adeh ason jenge. Aloipa komin phat seh le, amaho in langa ga um din atemtem jengin, hinla aumchan le alunggel ahoi theilou jeh chun aloipan jong ajui ngam pon ahi. Hitia aloipa atepdoh joulou hel phat in, atehpi le atehpu koma asei kit tan ahile, mi toh abah lou jeh chun, atehpi le atehpun jong agelmo lheh jeng lhon e. Hitia athusei angaipeh lou phat un, Nunnem chu alunghang cheh cheh in, kiphinna ding le lunghanna ding bou ahahol cheh cheh tan ahi. Abang le kadammoi tijin, lou le ai nei khamkham a achohpeh uva, apeh jongleu aneh ji ham, aneh ji lou ham chula akihet phahpeh tapon. Kadam e jong tilouvin, anatna thungen asei jing jenge. Hitia phat jouse a boina ding ngen abol jing phat in, Kakai nu le pan jong aphatdom jeng khat tou le tin, Kakai chu Nunnem te in langa ga um din asol lhon tai. Hinlah Kakai in, "Hilai nangni angsunga bon hiti tah a einuise thei le, amaho insunga iti eibol gim ding hitam? Achun le jun la tuni chana khatvei cha jong phoh kha lhon louva kagel jongle kalungjo poi," atin, Nunnem te in langa ga um ding chu galgin in aging jenge. Hinlah aloinun insung minsetna ding le mi lunghanna ding ngen abol jing jeng tah jeh chun, achun le jun jong lampi dang anei thei lhon tapon, ijemtia kikhenna bang lhun khah leu, asing sung mite thupeh chu amolso lou jou lou diu ahi jeh chun, Kakai chu ama nop le da kibangin asol lhon tai. Nu le pa thusei ngailou ding anop lou jeh chun, Kakai jong kigongin, hinlah che ding kon chun kipah mel himhim apupon, angui deh jengin lungset set aum jenge. Amaho in lang galhun lhon phat in, Kakai chu ngailut tah sangin anuise bol lheh in, adei dei in ahou jeng ji e. Kakai in in langa aloi apai ho akihoupi jongle alunghangin, adeh a numei ho toh akihou ji teng agingmo jin, akihoupi lamlam chu WhatsApp ho a jong block abolpeh jeng ji e. Hitia abol ji teng chule Kakai jong pasal hinan akitim lel lheh jin, hinlah insung miten aphatna hihen lang, asetna hijongle amoh panpi jeng u ahi jeh chun, Kakai in jong alona ji helouvin, akha ape pumin, amoh vettho jeng ji tai. Hichan geiya anuise a, a-engbol jing vangin Kakai in avokha pon. Hinlah Nunnem upa chun Kakai chu agih kit in, "Kanao hi achunga khut nahin lhah kit popo le, nalu kavat lhah jeng ding ahi, kihet in," tin agih sal nalai set e. Kakai vang kisihna le kingaisetnan bou hinkho amang tan. Idia hitobang bep dinga hi hung peng kahi hitantem? Kasan khang beh hung kile kit thei ding hile kanom e, tin aphat chesa ho kou kit bou anom jeng ji e. A insung mite jong mi ngailu ahi kit lou jeh u chun Kakai in um ding dan ahethei tapon. Hijeh chun aloinu chu in chom khat a umdohpi din atem tem jeng tan ahile, a inkote toh kinaiya um ding ahi tho jeh chun Nunnem jong anom in amani nupa jong in chom khat a hin aumdoh lhon tai. In tuma ahung umdoh lhon vangin sun ni lhum lhum in Nunnem chu ama inkote in langa bou aga um jin, aloipa anatohna a kona thachol tah a in ahung vailhun kom jongle bu jeng jong ana hon ji pon. Chuteng Kakai in chol le nang pumin neh ding an le tui akisem kit ji e. Ahung lhun teng jongle kiphatlamna neilouvin bu nahon min hitam tin ahin dong kit ji e. Abang le inkote komin bu ahin ne den jin, abang le amani in in ane kit ji e. Aumchan adih thei mong mong lou jeh chun, Kamdam onem in ol ol in ahil in, aphoh jin ahile, Nunnem chu kiphatlamna neilouvin akisen jah jah in, chuteng Kakai in jong alunghan doh lo jin, akinah lo ji lhon e. Hitia akimu phun lhon na a, akinah lhon phat le Nunnem chu a inkote koma anung jam ji e. Kakai akouva gache ji teng, Nunnem inkote chun neh thei bol in ahin bol un, ahose ding le agihsal ding akichu tho jeng jiuve. Akou lou kom jongle agih kit un, ahung kou dingin asol kit jiuve. Kakai dingin vang hin dan ahah lheh in, ajinu si lungmol jeh le lunggel thep lou jeh in, phat jousen lungthim kicholdona jong anei thei tapoi. Hichana genthei athoh a, lonlhi puma hinkho aman jeng ji vangin, agentheina thu himhim chu a insung mite koma jong aseidoh ngam ji poi. Ajeh chu phat hitihchan umkhom sung uva, amani nupa jeh a insung miten lungjinna le hesohna athoh jong chu kiphalam khopset ahitai. Natonga ache jina langa aloiho chun, masanga aloinu hinkho man dan thu aseipeh un, ama phatlou jeh a, aji masaten jong ana dau ahi dan chu Kakai aseipeh uve. Kakai vang asen ji khat hijongle, min athu asei jongle, angainom ji pon. Aloinu thu himhim akimin phah le, atoh alu athahdoh leu jeng ji e. Alangkhat a Nunnem chun la, olmona himhim anei pon, ama nop nop toh phone a jong akihouvin, Kakai aloi agol ho toh akihou ding jong ajahda kit ji e. Ajinu kidoilouna kah a, a inkoten agihsal jing jeh u chun, Kakai chu aumnom mong mong tapon. Hijeh chun ama in lama kinungle ding atin, Nunnem chu adachah kheh kit in, nang nahung lou jongle kei vang kache jeng ding ahitai atin, hitichun kihoutoh mo helin aum lhon tai. Alangkhat a Nunnem inkoten Kakai in aloinu adalhah lou hel din thu apeuvin, chule Kakai insung mite koma jong, nachapa najahda diu ahi, atipeh un. Kakai chun le jon jong aphatna ding ahipou le tin, Kakai komin nahung lou hel ding ahi, atipeh lhon e. Hinlah Kakai vang achim loh soh tan, kium um le khatvei kitim lal jeh a, khut kihin lhakha ding, chunikho chule thilpha soh lou ding ahi tin, hijeh chun koimacha thusei jong ngaipeh louvin, Nunnem chu adalhan, a in lam akijot tai. In agalhun le, a inkoten ana oimo uvin, chuin aman jong mitlhi long pumin ahinkho man dan thusim bangin aseiyin ahile, asingsung miten jong athohna ho chu apohnat uvin, athoh lel thei lheh jeng uve. Alangkhat a Nunnem inkoten ahin gih pan kit tauvin, Kakai chu agang lama hung kinungle kit din thu ahin pe pan tauve. Hinlah Kakai agenthei val jeh chun anom tapon, anu le apan jong agenthei ding monga cha anei lhon ahilou jeh chun, genthei thoh ding bep in ache kit ding chu aphal lhon tapoi. Hitichun Nunnem ten Kakai hung kile kit din aseiyun, Kakai inkoten Nunnem joh amaho koma hung cheng din aseiyun ahile, ijat vei akihou uva, thu ijat asei vangun akihoutoh thei mong mong tapouve. Hitia akihoutoh theilou hel phat u chun, kikhen ding chan geiyin aumdoh lo tauve. Nunnem te chun, lakh 10 a nung da diu ahi, ahin tiuvin, alangkhat a Kakai te chu insung genthei tah a kikhosa te ahi jeh un, lakh 1 jeng cha jong jan mangin jong amu kha pouve. Kikhen jeng dinga um phat un, Nunnem jong ajinei avel vel ahi jeng ding phat in, Kakai chu lungthim thim in ahin bol pan kit tan. Hinlah Kakai chu masang lai Kakai toh ana bang tapon. Gentheina tincheng athoh khopset nung ahitah jeh chun, Nunnem in thu ijat asei vangin agel thei mong mong tapoi. Chule Nunnem in atil abul a kona jou le nal ngen a lungthim a ana bol jing ahi jeh chun, athusei jouse jong atahsan thei tapon ahi. Ni phabep jouvin pu le pa chonna dol in haosate in a akiheh tauvin, hiche a chun Nunnem ten daman lakh 10 demand abol un, hinla ijat in sei jongleu Kakai ten sum hijat pi chu apeh jou lou diu ahi jeh chun, haosapun jong pu le pa chon ngaina dol in selpi khat a kida din asei lha tai. Hiche selpi jeng jong chu Kakai ten acho jou kit pouvin, hijongle lampi dang himhim anei lou phat un, bat le tham a sum chu ahol un, akhohsah dom hon bat a ahin peh u chu asuh gom leu, anah nah in selpi khat chu akilamdoh un, akin u akichai thei hamham tauve. Khatvei dinga kin khat akichai thei vang un, Kakai te chu insung vaicha tah ahi jeh un, selpi kichohna sum chu jat asah diu ngaito nan alunggim thei lheh jeng kit tauve. Alangkhat a Nunnem te jong asei jat u sum amu lou phat un, alung himo lheh un, hinla ahaosa thunoiya cheng ahi jeh un, i alo thei chom tapouve. Kikhen nungin jong Nunnem in Kakai chu ahin houpi jing in, Kakai chu themmo ahin chan in, aman lungsetna dihtah a alungset banga Kakai in alungset jou lou dan in thu ahin sei ji e. Hinlah Kakai in vang hou jong ahoupi nom tapon, hitia avel a genthei kit sangin kholsun ding joh anom jo jeng tai. Hitia Nunnem in avel a ahin kou hou kit ding jong chu anop talou jeh in, thil jouse a block ding lunggel anei tan. Hijeh chun aman jong a block masangin hiti hin thu athot tai. Ken hiti din jong kana gel poi. Mi seina a konin nachanchin thu ho jong kana ja nai. Hinlah hichan gei lom lom a phamo din jong kana tahsan poi. Phungdang molsa hijongle chun, lungset jalin jum le ja thoh pumin kana ki-angkoipin, hinlah kolmo kei, chinmo kei jin na um e. Hiti ding bep ma hi neina lungset ham? Suhgenthei ding monga neina vetlel dan ham? Phat jousen kiphinna ding le kitomona ding jeng bou naholin, ngailut jala nakihil lela, nalung ahangin, nalung ahan phat lela, nanung jam kit jin, nakikou lela, na inkote uipi ham bangin eina doh dih dih jiuvin, kei vang kachimluh suh tai. Alo ji umlou, nangtoh chenkhom kit ding vang kanom tapoi. Nangtoh kahung kichen a konin insunga jong nopna um thei tapon, kalungsung jong kipana himhim aum kha tapoi. Nahiti lou le ba, naji masaten jong nana da diu ham? Tunin vang ken jong kahechen mong mong tai. Nopmo sa hih in, akikhen chu ihitan. Ipi sei jongle chun nahin sang kit taponge. Avelin hou jong nahin hou hou tahih in. Ken jong tuni a konin namil ingting. Hinkho hi hah lheh jongle malam kho ding, malam khankho ding ngaito nan hinkho thah mang din them bang jil tange. Achaina pena nakoma kahung tao nomna pen chu kei neina bolna bangin vang midang ana bol kit tahih in. Injo le vangse kha nati, nei ngaidamin nanga din kalhing jou tapoi, atin. Hiche thucheng WhatsApp a thot chai chai in a block pai pai tai. Ama number a a block phat in midang phone ho a jong ahin call jin, hinlah Kakai in pumdon a don talou ding ati jeh chun khatvei cha jong ahoupi ji tapoi. Kum 3 val ache kit tan, tuchan geiyin Kakai in avel a ji nei kit ding lunggel himhim anei thei tapon. Hijeh chun tuni kho chan geiyin chang khat pu bangin hinkho aman lo tan ahi. Hiche thusim a kona iga seinom u chu ahile, koi koi ahin, insung thu le la hi kholai dunga kisei le teng, nopna le phatna ahin lelhut ngai pon. Setna le kibung khenna chan gei ahin lhut lo nom e ti hi mudoh thei in aum e. Numei kon khat in ajipa chu inpi lo lou ding mi naopa ahi khah le, amaho in langa pui teitei ding ti lunggel jong anei jiuvin, hiche hi adih mo mong mong e tina jong ahi deh pon. Ahinlah ajipa chu ama inlang sanga ahithei joh dinga, ama jong akigel lha a, chule insung miten jong aphal leu akhoh pon. Hinlah, ama nom jeng jongle a insung miten aphal lou leu, hitobang hi numei in jong gel teitei lou ding thilpha ahi. Eima jalenna ding le nopsahna ding lunggel maimai a iji chu puisuh puitou ding ahipon. Inchen louchen khohsah jal a, anopsah joh ding le vang ama keu hilouva, a insung mite jouse jong puitha jeng thei tho ahi. Hinlah hiche chu ahithei lou tahle, chonna dol a numei chu mi incheng ding mong ahin, ajo chan a, alhunna insung chu asemtup ma, atundoh got ding chu thilpha pen ahi jenge. Mi jousen athisan a kijil acha chu angailut cheh ahin, hijongle ngailut jeh a asei jouse atah ham, ajou ham ti jong kholchen louva, moh tahsan a, adeidei a umsah jeng kiti hi ngailutna dihtah ahipoi. Khonunga thilpha jong asuhdoh jou jipoi. Thuchih khat in aseina a chun, chate thu hi nu le pa sangin kholai miten amihina ahechen jove akitin ahi. Hiche kiseilona hi mi koi tobang ham khat chu anu le pa angsunga aphat a pha jeng ahivanga, kholai apotdoh le anu apa masanga um banga um talou mi jong tampi um ahi. Hitobang mi um thei ahi jeh chun, ichate chu eima mitmun apha bang jongle mipha mongmong ana hi jeng lou maithei ahi. Khosung mite sei hen lang, midang dang sei hijongle abona moh pai jeng thei hideh lou ding ahi. Jinei dinga kigel lha mi khat chun alunggel a, anu le apa, alunggel chu anu le apa ahetsah angaiye. Ajeh chu khonunga achung thusei ding chu nu le pa ahin, akicheng teni kikah akisuh lou teng nu le pa joh agenthei a pangkha ji ahi. Insung le nupa, nu le pa koma lunggel seinom lou hin aphatna asuh ngaipon, khonunga kisihna le kana asuhdoh nome. Jinei dia kigel lha mi khat chun ageldoh dinga deium khat chu ahile, anomsa jeng dia kigot lou ding ahi. Itobang gentheina um jongle kathoh chai ding, kathipi ngam ding ahi tia kigot lhah angaiye. Chule numei in asetna hihen lang aphatna hijongle, thu le la jouse ihet phah chan, inungsang langa lhut loiloi jeng kiti hin phatna asuh ngaipoi. Numei hen lang pasal hijongle aji toh kikhensa ho vang moh tahsan jeng louvin aphai. Ajeh chu amaho chu nungah gollhang ho sangin thusei dan athem un, mi lunghol dan jong athem jove. Aji thi chu thuchom ahin, aji hin gehgu a kikhenpi a, jidang nei kit ding lunggel nei ho vang ana tahsan behseh ahin, nakisih ding ahi. Ajeh chu mipha, mithoh hat khat chu kon amoh kikhenpi jeng ding ham ti jong gel angaiye. Hinlah kah lah mi khat le ni vang ajite chatvai jeh a kikhen lo jong umda pon, amaho tobang chu lungset umtah ahi kit uve. Numei alhunna te seise jeng thei bep ho hi numei ching, numei pha vang ana hi ji pouve. Pu Haokhosei Haokip lasahna khat a, jinei tohmo sangin jouthing bangin kimang le nom jonte ana tin ahi. Chule Bible in, jinu pha chu lal lukhuh toh ana tekah in, jinu phalou vang ling lukhuh toh ana tekah e. Thuchih khat asei kitna a chun, sam nakiche khel le lha ijat ham khat jachatna nathoh ding, nalouma kum khat akisuh lou le kum ni kum thum nagenthei lo ding, ji nanei khel le vang na hinkho lhunga nakisih a nagenthei ding ahi, ana tin ahi. Hiti ahi jeh chun, najinei masangin chingthei in lang, chule hinkho theng mangin, jipha nakimu nadin Pa henga tao jingin. Achaina pena kitem nom nau chu ahile, numei in ajipa ajabol ding, pasal in ajinu chu akhoto a angailut ding hi nupa hinkho a dia apoimo pen chu ahitai. Hiche thusima kona hin jildoh thei tampi aum nalaiyin, eima eiman ana kikhol taute. Thusim hi koima hinkho thusim mong hung kijih jong ahipon, koi tobang, a hinkho toh ana kibang in um kha jongleu, nopmo in asah lou diuvin, achaina pen in kitem uve. Ajeh chu, mi khat le ni beh in aphatchompi jongle tia, tup le doi nei puma, Pu Kakai Kipgen in, nahin sang kit ponge, puldouna nahi bouve Pahling nei, tia, asah la khu toh kitoh a, kahin sut ahi bouve. Thusim lunglut tah in ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e. Seikhel, seival ho, ana kihethem taute.